Wat huurt ervan? In principe lik dat gewoon bie, wat ze wèlt.